Jamel boy, hatakin mo. Yun, sa akin yun ah. Dito ka, boy. Ito boy, dito ka boy. Eto na. Jamel, kadali na. Bumaba. Bumaba. Laki nga, ang laki. Kahulihan na. Sabay tayo. Malaki. Kung nabuksan ang camera ko, alam ko maliit. Tagal mo na kami, tayo bahala ka dyan. Takong si Batang, oh. 1-0. Batang! Paldo. Dito kayo, dito, ayun. Kayo, ano? Dali. Kano yung sinakwa? Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na rin. Ayun talaga, oh. Uy, boy. Ayun na. Guys, ito na. Yung pain natin, nakadusin ito ng huli na pain, no? Paldo. Ayun na, kaya ano, Jamil. Ay, sayang. Nabuhol sa akin, nabuhol. Sinakbal lang. Ha? Bro, ano mo bro? Bro. Sige, atras. Atras. Salamat. Si Buloy. Oh, paldo si Buloy. Tatlo na. Dalawa. Kagatan dito, kagatan. Dito tayo. Sa spot natin, wala eh. Sa pwesto natin. Dito, tingin tayo dito, tingin. Oh. Yun, landed na. Nabarakuda pala, oh. Dito, kumakatak na. Humatak. Kamu nariknya juga kayak apa? Tidak segede itil kayak gitu narik apa? Punta natin dito. Ayun, oh. Ang dami dito, oh. Dito. Ay, natanggal. Natanggal yung guys yung dito. Pero meron pa dito, oh. Ito. Dito madami. Marami mga matak. Dalawa, tatlo. Tatlo kumatak dito. Yung isa nakawala pala. Yun, malaki. Sige lang guys, balik tayo dito, balik tayo. Hage. Tapi ang dami dun, oh. Nandiyan pa. Guys, ang dami dito, ang dami. Dito, tingin. Dito ang maraming hatakan, oh.
Katakan dito, katakan. Ermi. Wala, intro yun. Tingin tayo. Ayun. Ako na. Dito. Meron pa din dito. Gunting ko rin ba? Gunting ko rin mana ka menjawab ka? Doon sa dulo meron din. Ya kak usaha udah dihembus ke atas jurangnya lagi. Atas. Diba? Sumabit. Stick mundur, Mas. Mundur. Nah, kanan tak mundur. Awas. Awas. Ini dulu. Dugo. Banda doon meron din. So ayun guys, yung update natin ngayong umaga. Oras natin 7:45 in the morning. Sagis tayo. Tayo nga, malayo. Yun pa oh. Samil. Hop. Lapitan mo. Bude, sakira na istorya. Kabir. Hala. Doon oh. Sa dulo. Malaki oh. Paldo. Si Jamil oh, nakadali ng malaki. Ito na lang. Nakatak namin sila dito. Hatak. Ito. Ako na. Malaki oh. Kasi tingnan natin to. Kinagatan to ng pain niya, istuna na buhay or bonito. Gaya di sawah. Oh, bayar kecil juga tuh makan targetnya banyak tuh dia. Udah di sini aja, jangan deket-deket. Kasih aja, Parmen. মনে হয় মাছটা বড় আছে নাকি? Pero. Ayun na. Ay. Nilda. Dona. Una, walang laman eh. Ito na lang. Yung pain lang pala. Ada tahap hago. Nagarnya kagay. Walang laman eh. Ito na lang, patay na. Ito na lang pala yung ano, hinahatak-hatak eh. Belum dimakan. Yung pain lang. Kala ko kinagatan ng malaki. Guys, yun lang guys. Yung pain lang pala yung hinahatak-hatak.